ualu. Ala tangkas do huboto hami jolma na burju, tulang nami. Di siala ni i di hamu tulang na burju, na dohot do hami mandok ni roha di parsaur matua ni tulang on. Tulang, ndang sundat pudun nang pe so sangkot jadi palia, ndang sundut hami boru mambahen uhum, nang pe pambahenan na so sadia. Di siala ni i tulang, ala nunga marsada hami boru, bere, ibebere ni tulang on, naeng ma hami pasahathon tarsongon pangarupion manang gabe songon silua ni tangan nami. Di siala ni i di hamu angka lae nami, inang bao, pariban nami, tung otik so sadia pe annon na tarpatupa hami, tung las ma rohami na manjangkon. Asa Sianjur do tong hulahula, Sianjur mula tompa, mula ni na marlundu, mula ni na marhosa, mula ni ruma ijuk, mula ni ruma gorga, mula ni na marbisuk parserahan ni jolma. Nangkin nunga marmula na uli, marmula na denggan, somba na uli, somba na denggan. Di siala ni i amang, ala naeng pasahat silua ma hami di tingki on. Asa tangan do tong botohon, ujungna i ma anggo jarijari, jarijari sampulu marsiganjangganjangi. Jongjong hami dison boru, bere, ibebere, jumolo hami marsantabi. Di siala ni i amang, baen damang ma di hami gondang na hombar tusi, ala naeng pasahat somba ma hami mandokkon tulang nami. Suang songon i ma nang di hamu pande nami. Asa tinahu ma tong mual tio binahen tu panahatan. Baen damang ma sitio-tio di hami boru, bere, ibebere, las padomu damang ma nang tu hasahatan. Saur matua. Tulang, dison ro do hami, i ma simatua ni boru Sianipar, diboan dohot joujoumuna di siala naung jumolo laho tulang on jala Tuhan i. Memang molo ditinggalhon sada na nihaholongan, hansit do. Bagot na madungdung inna, pinudun na jagar. Salpu ma angka na lungun, tor hatop ro na jagar. Di anggi niba, i ma Pak Nova dohot halak inang boru Pakpahan. Toho do memang hamu boru, i ma di keluarga ni tulang on. Na pos do roha nami, anggo di pambahenan i, anak do hamu. Sisada tahi ma hamu, sada oloan. Martuas ni roha ma hamu di parhorasan ni tulang on. I ma songon tumpak pangurupion. Otik, ndang sidokkonon, godang, ndang siboaboaon. Otik, sipir tondi, godang sibotongbotong. Ate so sadia pe tumpak pangurupion on, songon dokkon natuatua ma. Tintin ma na tinopa, bolangbolang parahuna. Tung pe songon on tumpak pangurupion na dipatua hami. Ba sai anggia ma Tuhan na mamasumasu sudena. Tulang, songon i ma angka pinompar ni tulang on, ro do hami sian simatua ni boru marga Sitompul. Na dohot do hami na maraput ni roha di parroha ni tulang on di partingkian on. Tangiang nami sian pamoruonmuna marga Sitompul, anggiat tulang on gabe parjambar di surgo hasonangan nang di padan ni Tuhan. Ima tangiang nami sian simatua ni boru Sitompul. Singatongai ate. Ro do hami sian angka dongan tubu na ro hita sian bale on, na marhabot ni roha di partingkian on. Molo pe songon i nangkin ndang boi didok bapak sinamanae, ba tangiang nami sian angka dongan tubu, anggiat tu joloan ni ari on marhahipason ma sian sahitna ate. So boi muse patimbang di angka ulaon na naeng ro ate. Ima tangiang nami, alai pangidoan nami muse tu ho, na songon dia parborhat ni tulang on, ingkon baenonmu do na saturang gogo ate. Hami songon pangurupion nami sian simatua ni boru. Dohot ma songon hata ni natuatua, tintin ma tinopa, bolangbolang paharutna. Otik so sadia na boi tarpatupa hami sian simatua ni boru marga Sitompul, ba sai Tuhanta ma na manggohi angka pasupasuna. Saat ni na solu, saat ni bocah ni Tigaras, pasahat hami annon sian hami simatua ni boru Sitompul tumpak pangurupion. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, tongtong ma hita diramoti Tuhan. Songon i ma sian hami simatua ni boru. Tulang, jongjong do hami, i ma simatua ni boru Siahaan. Siahaan, ala dua Siahaan so na tulang. Jadi martangiang do hami tu ho na tulang. Sai anggiat ma sehat ho na tulang. Mangadopi sude angka pinompar na tulang, alai na tulang da. Sehat ma ho. Sai ganjang umur na tulang, tu joloan ni ari on na tulang da. Songon i pe hata sian hami sian simatua ni boru. Son adong do tumpak pangurupion i ma sian Siahaan, Siahaan. Songon on pe tumpak pangurupion nami, sai Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Jadi tu Bapak Selma, ai ho, songon on do tubu jongjong i ma sian punguanta sektor Kota Madia, Kota Madia, Pak. Na so sude angka punguan, huta, dongan tubu hita. Songon on pe roha nami, Pak. Las ma roham ate, molo baenon, Pak. Iya. Titik na songon, Pak, golang-golang pangarahutna. Songon on pe tumpak pangurupion nami sian simatua ni boru Siahaan. Sai Amanta Debata ma manggohi. Partogi angka pasupasuna. Sahat Solu ma sahat tu Batu Tigaras. Hupasahat hami be tumpak pangurupion. Sai Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Songon i ma na sian hami simatua ni boru Siahaan. Siap. Ro hami simatua ni boru, ima marga Aritonang. Na sian Kota Sari, ahu sandiri, dohot na di Tanjung Balai on. Laho mandapothon hamu. Alani i sian nami tu marujung. Lae nami sian tongatonga ni keluarga Pakpahan. Alani i dohot do hami marhabot ni roha. Laos di tingki on dipapungu hami do songon tumpang nami na laho manumpahi di angka ulaon di bagasan tingki on. Atik so sadia pe on na pinapungu nami on, asa dohonon ma songon dok ni hata ni situatua. Sititi ma sihompa, golang-golang pangarahutna. Atik na so sadia pe na hupapungu hami on, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Iya, ma tutu. Sahat tu marga Aritonang, horas. Pinta ho ma. Di na ro hami pasahathon tumpak pangurupion nami songon ganti ni karisma nami tu raja ni hulahula nami, raja i Pakpahan. Dison hami nanggonggong simatua ni boru Sianipar, Sitompul, Siahaan, Siahaan dohot Aritonang. Baen damang ma gondang na hombar tusi. bue pir do ulos na ganjang saur rambut dohot bue tio. Las ma roha ni amangborungku, hamu sudena manjalo i. Hata ni natuatua do mandok, pir ma pongki do pasahaon. Pir ma tondi hata pargellengonmuna, pargellengonnami, sai uju ma angka pangomoan. Sai na so usa tu bontean, pasahat hami ma annon parbue pir dohot ulos na ganjang dohot bue tio. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Jadi amang pande nami, naeng pasahaton nami ma, i ma parbue pir dohot ulos na ganjang tu raja ni parboruon nami, marga Sianipar Sitompul, sehat-sehat aritonang. Baen damang ma endena suman tusi. Jadi dos ma. Jadi raja i Pakpahan manang Silasorang. Hulahula nami, tangkas do hubereng hami marga ni horongmuna marboru. Siboto adat do marboru hamu. Dipasahat hamu tutu tu hami borumuna, i ma boru Sipiton. Asa anggiat rupani manumpak pasu-pasu sahat tu Debata. Asa martamba maringin, marula jabijab. Horas tu maringin, horas tu tobu. Di hami borumuna, pasu-pasuon ni Amanta martuatua. Lalu muse saudara tua. Asa pinasahat siantar ma tu borumuna. Horas ma hami borumuna, sahat-sahat di hamuna hulahula nami marhaha. Borumuna nami tutu. Asa sititi ma sipompa, gulang-gulang ni marhaha. Baru marhaha ma na tumbu. Horas ma hami na manjalo sa tu gabena ma hamu hulahula nami na laho sahat. Sahat solu, sahat ma i tu Debata. Nunga sahat hami, i ma songon adat nami, songon uhum nami, na laho di hamu raja i hulahula Pakpahan. Sahat ma i tu Debata, pasahathon ma Amanta martua Debata. Di songon i ma sian hami borumuna, saluhutna. On pe songon dia ma. Gabe. Ala ndang simpul sude ulaon i. Pasahat hami i ma songon tumpak pangarupion tu raja i hulahula Pakpahan. Jadi molo dipasahat sian hami, i ma horong nasida marboru. Asa tu mulai ma na ro songon hata ni natuatua. Asa binahen ma binahen ma tu roha. Baen damang ma tutu. Las ma damang tu roha, las ma damang. pinasahat ma. Siangkangan baru. Baen ma pikiranmu unang be songon na baru on. Hona ma ama ganti ni amangboru laengkon. Dohononku ma hata tu ho. Pikiri sude angka na di toru i. Boha ma asa denggan baenonmu mangatur i. Ingkon mangelek do ho tu angka na di toru. Ndang boi baenonmu longon. Alana ingkon mangelek do iba tu sianggian. Asa diantusi pangkataion. Molo muruk do ho ndang tangihononna. Alai molo dielek ho do, digabei ho pandohanna, dioloi ho pandohanna, alusanna ma tu ho, mauliate ma di ho ito, mauliate ma di ho amang. I ma dohononna. Jadi, sitaonon ni na marhasohotan do hata Batak na mandokkon mabalu. Jala sitaonon ni na marhasohotan do tilahaon. Alai marsijolo-jolo i do anggo di parjolo. Atik na marsogot do laso binoto i. Alai molo boi pangidoanta tu Tuhan, na tua ma dipatua. Sai tong ma angka na umposo i, siganjang umur ma sudena i. Asa dohonon ma songon nidok ni situatua tu hamuna. Balintang do pagabe tumandangkon sitadoan, di ho na marhahamaranggi na binoto, asa denggan ma ho manganju, huhut marsipaolo-oloan, dapot ma pasu-pasu. Asa hami dongan sahuta angkang Beringin. Adong do dison hupapungu hami, i ma songon tumpak pangurupion manang tingki les sian angkang Beringin. Ba i ma na tolap gogo nami. Molo tung pe godang ndang pola sipujion, otik ndang pola sihataon. Ba i ma dalan nami mangurupi hamu, sian hami dongan sahuta angkang Beringin, di ulaon saur matua ni natuatuanta on. Asa tintin na tinopa, golang-golang ma pangarahutna. Bolon ma leng otik so sadia tumpak pangurupion sian hami, Amanta Debata ma sai manggohi pasu-pasuna. I ma hata sian hami, sian angkang Beringin, pasahat hami ma. Tudosan ni tulang on, bereng hamu ma Psalmen 133 ayat 1. Ia ma dengganna i molo sahundulan na marhaha na maranggi. Pantik ni muse, alai bereng hami hamu, da tulang, balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan, ari muna ma gabe na manongan tubu. Tangkas do bereng hami hamu marsipaolo-oloan. Nang di hamu na pomparan ni natulang on, balga tiang ni ruma, balga na boti sopo. Muna gabe amanta on, marpahusan anak, marpahusan boru. Sai gabe ma sude angka naposo. Emma tutu. Jadi, ala masuk tu saringkang mauli, lae nami siaran, pomparan ni natuatua on. Jadi, antong lae, ro ma hami sian punguan saringkang mauli, pasahathon anggaran dasar, huhut malean tumpak pribadi. Jadi, tarsongon i ma sian hami saringkang mauli, mauliate ma. Lae, pasahathon siluan nami ma, lae, mangurupi suhut nami na sian angkang Beringin dohot na sian saringkang mauli Gang Jati. Baen ma musik na hombar tusi. dohot mual tio. Songon i nang silas ni roha di hamu hasuhuton. Hamauliatehonon nai ma tutu halion i, asa anggiat dilehon Tuhan di hamu angka pasupasu na denggan marroha sonang. Songon i ma hata sian hami. Hupasahat hami ma tu hamu muse. Parhusip paridahan na susu parlompan na tabu. Nari-nari. Jadi, on dope. Dohot ma marhabot ni roha, i ma naung parpuntung ni bapatua saonari na tapadopadop on, hami cukup do kehilangan sian tongatonga ni punguanta. Jala jolma na matua do di punguan Pakpahan. Jadi songon situtu do na saleleng on na dipatupa ni bapatua na bostang saonari. Jadi pangidoan nami tu hamu, i ma abang nami dohot raja nami dohot ito nami. Sada ma roha namuna, i ma laho pasahathon, i ma na laho pataruhon bapatua on tu inganan na parsatongkinan i. Jadi masitungkol-tungkol on sian inganan ma hamu, songon i ma hata sian hami dongan tubumuna Pakpahan. Mauliate ma. Ini ada sosial dari Punguan Pahan Boru, Bere dan Ibebere, dohot Totok Ripe na dipapungu sian sude anggota. Jadi nga pungu nangkin, pungu so sude dongan nami mangurupi keluarga. Jadi dalam manon dan semoga bisa membantu keluarga dalam biaya-biaya acara pemulihan orang tua kita ini. Terima kasih. Tarlumobi ma angka laengku, inang bao nang pariban. Molo songon au, asa hupaksahon ingkon hujalo, donganku SMP do laengku siangkangan an. Alai on pe hami tangkas marsitandaan. Goarna ndang huingot, goarhu diingot lae an do. Solu sahat ni bontean di Tigaras. Sahat sahala tua ampe di pinggan pasu. Pininta ni ulaonta sadari on, di angka na hurang lobi hami pargellengonmuna, maradophon hamu hulahula nami. Asi ma roha ni Tuhan, leleng ma hita mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan, jala ampe ma sangap dohot tua, Debata ma antong na mamasumasu. Sidok boti ma hami sian boru, bere, ibebere, raja nami. Sidok boti ma. Iya. Jongjong do i ma pomparan ni ompunta si Raja Sonang, boru, bere. I ma na paborhathon, i ma bapatua on, dipanjou ni Tuhanta apala di tingki on tu lambungna. Alani antong na sisada na paborhathon do hita dijou panjou ni Tuhanta. Na sisada lungun do hita, na sisada kehilangan do hita apala di tingki on. Alani antong sisada tangiang ma hita asa jou ibana jonok tu lambungna di harajaon ni Tuhan i. Alani antong pada tingki on, dohonon nami ma matua, di na marsilang matua tu bapatua on, ba sabar ma matua, ai rap do na jou ibana tu lambungna. Horas ma naung di sahat Tuhanta. Boti ma. Hami inang boru Hasibuan. Sabar ma, Inang. Las ma roham di parroha ni Ompu Junjungan Doli on, ate. I do, na boi dengke sude mardalan ulaon. Saluhutna basa ni Tuhan do i. Jadi, songon ni situatua, asa andor hadungka patogutogu lombu, andor hatiti patogutogu horbo. Nang annon Inang boru Hasibuan di pudian ni Ompu Junjungan on. Sahat ma annon tu na marnini, sahat ma ho tu na marnono. Emma tutu. Jadi tu hamu anak nami. Iya. Na naeng sipabotohonon nami songon boaboa na jempek. I ma taringot tu Ompu Junjungan Doli on. Molo hami manaksihon sian si Raja Sonang, nunga tarleleng rap hita jumpa dohot bapak on. Na burju dohot bapak on. Tangan sude Raja Sonang, Pakpahan, sude pinompar ni Raja Sonang na hadir di bagasan sadari on. Papungu tangan do, ndang pola manjalang songon sintua na torop nangkaning. Alai na papungu hami so, dohot songon angka na dasar sian punguan. Jadi, ndang na gabe adong kecurigaan tu hamu angka gellengna, anggo tu inanta dope pasahaton on. Ai son do inanta dope na mangolu da, annon pe mana mangatur. Jadi, dope tu i da, gabe yakin tu hami, daong, anggo on ingkon tu Tomat do da. I do, sahat ma jo tumpak dohot angka na dasar on tu ho, ate Inang. I do, lalu marham Inang. I do, sehat-sehat ma. Bapak Pahani. Tu hamu amang pande nami. Dison hami Raja Sonang dohot punguan Pakpahan dohot boruna dohot berena. I ma na pasahathon tumpak hami marhite na hupapungu hami di bagasan tingki on. Marhite i ma songon na manggohi acara nami. Laho manjalang ma hami sambil manonton di punguan Raja Sonang dohot punguan Pakpahan, boru, bere dohot ibebere, baen damang ma na ringkasna i tusi. i ma dongan tubu Pakpahan, anggi doli Sitinjak, rap ma i dohot anak ni Sira Sonang Harianja, songon i ma nang boruna. Jadi alani i antong, parjolo i ma tu angka pamoruon nami ate. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna angka pamoruon nami, berebere. Sai luju-luju ma di hamuna angka pansamotan. Hita na mardongan tubu di angka haduli nami, anggi doli nami. Asa balintang do tong pagabe, tumundalhon ma sitanduan. Arinta do gabe, ala denggan do hita hami hita marsipaolooloan. Jadi alani i ro hami manomba manang marsideatan dohot i ma dongan tubu nami dohot pamoruon nami. Baen damang ma na hombar tusi. Jadi molo taringot di jambar juhut. Asa sonang ma tio, denggan ma tio parhata. Baen damang ma sitio-tio, padomu tu sio hasahatan. Lanjut tu mama. Pasahat mauliate godang tu Amanta Pardenggan Basa i. Di siala asi dohot holong rohana, boi hita padop adop jala mangulahon adat saur matua, i ma Ompung Agnes Junjungan Doli, di bagasan na hipas jala las rohanta isi. Jadi hami pe ison sian tulangmuna dohot hulahulamuna Hasibuan, las situtu rohanami lumobi mangida hamu angka na mardongan tubu Pakpahan dohot Si Raja Sonang. Adong do hata na matua na mandok, asa balintang ma pagabe, tumundalhon sitanduan. Arimuna ma gabe na mardongan tubu, tongtong dohot hamu marsipaolooloan. Suang songon i tu pomparan ni amangboru nami ate. Las rohanta da, cuaca denggan, jala sude halak na mangholongi hita, lumobi hamu mambaen acara denggan jala marlas ni roha. Jadi di hamu saluhutna keluarga besar Pakpahan, hata na uli, hata na denggan na dipasahat saluhutna horong tulangmuna, hulahulamuna dohot na manghaholongi hamu, denggan ma i anggo hamu annon martonga jabu. Adong hata na matua na mandok, turtur, turtur inna hata ni anduhur, tio hata ni noto. Hata gabe hata pasu na dipasahat sude saluhutna na mangholongi hamu, sai unang ma muba, sai unang ma mose. Asa jumadi 17 ma tu jumadi 18. Hata na uli, hata na denggan na dipasahat sude saluhutna na mangholongi hamu, ampu hamu ma i hot martonga jabu. Sahat solu, sahat tu bontean, bontean ni Tigaras. Na sahat ulaon adat saur matua, i ma Ompung Agnes Junjungan Doli di bagas na hipas jala sahat denggan di parnangkok ni matari on. Sahat ma hita gabe on, horas-horas tongtong ma hita diramoti Tuhan. Songon i ma hata pangampuon di hami sian tulang dohot hulahulamuna. Mauliate ma. Nah, songon i hamu, nami. Hami sian hasuhuton boru mandok mauliate ma tapomposi ma tu hamu amang inang. Di bagasan ulaonta sadari on, ima ulaon adat parsaurmahutaon ni damang on, damang Sibul tutu. Nunga taulahon adat abat-abatta i, nunga jalo hamu balasan i. Sangkap ma tong, poda nunga pinasahat nami tu hami, tarlobi nang tu hami hasuhuton boru, boi dilehon nami i angka sudu-sudu nami tu joloan ni ari on, di pudi ni damang nang di molo molo. Disi poda muna do i tu hami, sangkap ma tong i, ampe di pudi sabu nami, ampu tuak ma i di ampara nami, jala ampu ma i di abinan nami. Asa tintin na tutu, tio na lote, hata na uli, hata gabe, hata pasu na pinasahat nami tu hami. Sai na mamura, na mamose. Tarsongon i ma hata, songon hata pangampuon sian hami hasuhuton boru. Saudara nai sian hami hasuhuton boru mandok tu hamu saluhutna amanta raja, inanta soripada. Mauliate godang ma sidohonon nami. Tarsongon i ma hata pangampuon sian hami hasuhuton boru. Pinasahat ma tu hamu hula-hula i sauna na lapas topang. Mauliate. Mauliate. Itu di amanta pardenggan basa i, ala asi ni rohana tong. Boi taulahon adat parsaurmahutaon ni damang naung parjolo. Mauliate godang tutu dohonon nami tu hamu ompung nami, tulang nami, nang na ro sian huta, nang pe na adong di huta on. Songon i tu tulang nami, ala di haradeon ni rohamuna patulehon, dipatule hamu do hami, dituru hamu do hami, i ma na acara saur parsaurmahutaon ni natua-tua nami. Sude ompung dohot hamu tulang, angka saluhutna angka poda naung dipasahat hamu tu hami, sai anggiat ma tutu ba masuk ma i tu roha nami, jadi boanon nami ma i di bagasan ngolu nami siganup ari. Songon hata situa-tua na mandokkon, turtur, turtur ma inna tuur, tio-tio ma inna lote. Hata pasu, hata na denggan na dipasahat ma i tu hami. Ba, unang mambuba, unang mose. Emma tutu. 27 ma tu 28. Hata pasu, hata denggan na dipasahat ma i, ampuon nami ma i hot martonga ni jabu. Sahat salu-salu, sahat tu bontean tu Tigaras. Ba nunga sahat ulaon parsaurmahutaon ni damang on ma i tabaen, ba sahat ma i tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Ma i diboan tu jabu ate, asa boi usuan. Jadi hami mandok mauliate tu sude saluhutna pomparan ni amangboru on. Tangiang nami, pangidoan nami tu Amanta Debata, sude hamu angka pinomparna, sai tongtong ma digomgomi Tuhan. Di dia pe hamu mangalangka, di dia pe hamu marhuta, Tuhan na mangkasomani hamu ate. Suang songon i tu namboru nami ate, namboru. Namboru, nga sidung ulaonta i ma adat parsaurmatuaon ni amangboru nami, Ompung Agnes Doli Pakpahan, jala denggan do mardalan. On pe saonari, naeng diampehon hami ma sijagar on tu parumaenmu siangkangan ate. Asa jagar sude ulaonta, jagar sude pomparan ni amangboru nami, sai tambai Tuhan ma angka rejeki dohot angka na denggan tu pomparanmu saluhutna. Songon i ma hata sian hami. Jadi hita borunta i. Jadi parmusik nami, alani mangaliat ma hami, i ma na paborhathon sijagar on tu bagas ni amangboru nami. Baen ma musik na hombar tusi. godang so itutu. Nasa jolma ingkon mate, ingkon mago sibuk i. Na mangolu ingkon mate, asa tung denggan muse. Daging on do gabe late, jala ingkon do malate. Asa sogot bangkit i tu hasangaponna i. Marhite-hite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Didok Tuhanta Jesus Kristus, Ahu do haheheon dohot hangoluan. Na mangolu do na porsea di Ahu, atik pe mate ibana. Jala ganup na mangolu jala na porsea, na so tupa mate ibana saleleng-lelengna. Martangiang ma hita. Hita sude keluarga, pinada ni amang na di luar, hata ni Debata ma na paborhat. Sekaligus na paborhat inganan, pameringanan na parsongon. Hata ni Debata na parsongon, na pangungkapon, na pangungkapon. Jadi, haposan ni Debata ma, ibu sian mata nasida, na marombu masihamatean, arsak ni roha, nang na hansit, ai nunga salpu tano na parjolo i. Disi ma sahat. Kehidupan ni masa jolma, arsak ni roha, ibu dohot na hansit dohot ni roha. Di bagasan ngolu on saleleng ni hasangapon. Boluson masa ke depan on, holan dinorhon ni hamatean i. Hamatean i do mambahen asa tumatangis. Hamatean i do mambahen asa gabe marserang hita dohot na hinaholongan ni Tuhanta. Hamatean i do mambahen asa gabe mardok ni roha hita. Pasidi hita. Adong waktu na masa ingkon sibolusonta di tonga-tonga ni hasiangan. Ise do na boi pasadikhon i? Pasadikhon hamatean, pasadikhon arsak ni diri sian hita jolma na porsea. Holan Jesus Tuhanta i. Jesus Tuhanta i na boi pasadikhon i sian tonga-tonga ni i ma ngolunta. Endenta sian Buku Ende nomor 335. Loas ahu asa laho tu Jesus tu hadaoan. Ai malum do rohangku mandapothon Debatangku. Asa dilambunna ahu, asa dilambunna ahu. Sai diramoti Tuhan Debata ma na maruar dohot na marbongot, holan na marboru di saleleng ni lelengna. Amen. Marende hita. jo marganti. Enggak pasti. Kamu di tiang i. I do, baru kena diangkat. Buat tamu mana nah ini? Kayo. Oke, turunkan. Turun pelan. Sini, sini, sini. Seirama, seirama. Awas tangan kena sambar. Nah, di hamu hulahula nami Manik dohot Hasibuan, bereng hamu. Sana, sana, kepalanya sana, halo. Lepas dong. Dia. Sana. Pulang, pulang, kemari, kemari. UPD nomor 330. Sonang ma modom, sonang ma modom ho na martua i. Sonang ma modom ho na martua i. Na maradian sian ulaon i. Na maradian sian ulaon i. Na niulamu di hajolmaon jala na mangihut ho tu surgo. Na niulamu di hajolmaon jala na mangihut ho tu surgo. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do Debata nampuna hami ro di sude ngolunami. Sai lehon ma hiras ni roha tu hami, asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sahat tu tanganMi ma tondinami dohot dagingnami, asa unang lilu hami di ujung ni ajalnami. Sai lehon TondiMi manogu hami, asa diramoti hami molo dibolus hami rura linggoman. Ale Jansen Pakpahan, sian tano do parmulaan ni dagingmu ingkon mulak i jolo gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho dohot Tuhan Jesus Kristus na mangkophop ho dohot Tondi Parbadia na manjou huria ni Tuhan uluan na so ra suda, i ma mangaramoti ho paima ro ari parpudi, ari haheheon na balga i. Tangkas do huboto na mangolu do sipangolu ahu, jala Ibana parpudi jongjong di atas orbuk, jala Ia malangke pulik-pulikkon jala malua ahu sian sibukkon, didok ma Debata, ahu sandiri ma tutu marnida Ibana gabe hatuaonku. Amen. Marende hita. Hehe do, hehe do muse pamatangkon sian tanoman on. Hehe do muse pamatangkon sian tanoman on. Suang mangolu baenon ni Tuhanku, haleluya, haleluya. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya, haleluya. Nah, nah. Ya, lagi semua, semua berjalan. Yang sebelah sana lagi arah itu. Nah. Iya. Satu aja, Ibu. Pertanyaan. Udah, siapa lagi? Ah, pinggir, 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 pinggir. Udah, udah, tenang. Ya, tenang, tenang. Sian Buku Ende nomor 347. Sai masipaidaan, sai masipaidaan do na porsea i. Sai masipaidaan do na porsea i. Dung sahat be langkana tu hasonangan i, tu hasonangan i. Dung sahat be langkana tu hasonangan i, tu hasonangan i, tu hasonangan i. Tapasada ma rohanta, rap ma hita martangiang di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinabadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari, sesa ma dosanami songon na sesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang ma hami ditungkon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho nampuna harajaon, dohot hagogoon, dohot hasangapon saleleng-lelengna. Amin. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, parsaoran Tondi Parbadia na mandongani dohot na mamasumasu hita on saluhutna. Amen. Horas ma di hita. Horas. Pinasahat ma tu paidua ni hasuhuton.